Быраҕыллыбыты туһаҕа таһааран сатабыллаах дьон эргэ малы иккис тыннылар. Ол курдук Николай Кудрин мындыр толкуйун тобулан бэртээхэй транспорт оҥостон веломобиль диэн ааттаан биһи корреспондеммытыгар Екатерина Эверстова көрдөрдө. Былырыын Николай Кудрин тыа оҥостубутун туһунан кэпсээн турабыт. Бу сырыга кини таҥмыт транспора веломобиль. Доруобуйатын туругунан Николайы быраастар тренажерга дьарыктан диэн сүбэлээбиттэрин истэн, бу тэрили оҥостубут. Велотренажерга атаххын өрүй диэбиттэрэ. Кыһын санаабытым, онтон бу билигин халлаан халыйбытыгар бу атахпын эрчийэ таарыйа диэммин оҥордум. Оттон боруоба оҥордум. Өссө дойдутугар Орто Халымаҕа олорон веломобиль оҥостор толкуйа иитиэхтэнэн, анал сурунааллары, интернети хасыһан, сиэннэрин, оҕолорун быраҕыллыбыт велосипедтарын туһаҕа таһаарбыт. Диэнтэ бу офиснай, бу уолум компьютернай тугун олоппоһун ыламмын эмиэ туһаҕа таһааран дьэбэк курдук эргэ эргэ олоппоһум. Куорат киин болуоссатыгар чөл олоҕу көҕүлээн Николай веломобильбын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөбүн диэн кэпсиир. Сэргээн, ыйыталаһан, олорон да көрөөччүлэр бааллар эбит. Борболаан көрүҥ диибин. Ой, хайтах буоллуҥ дииллэр. Чэ, почти күүспүнэ хумкалары ыламын. Чэ, 5 метр баран көр диэбит. Дьэ, онто олороммон турбатта. Дьэ, дьэ, сүүт да сүүт, дьэ, бу наһаа үчүгэй. Детство вспомнили дииллэр хорохтор. Хорохтор дьэ манна хантат лыһыах көһүбүт дииллэр. Хайтта оҥоруохха сөп дииллэр. Хорохтор телефоннарын биэрэллэр. Биһиги эмиэ веломобильга хатааһылаан көрдүбүт. Кириһилэлээх буолан табыгастаах диэн сыаналаатыбыт. Онуоха Николайга бу транспорт оҥоруута бастакыта буолан уопут курдук буоларын сэһэргээтэ. Онон биһи куораппытыгар веломобиль диэн техниканы Николай Кудрин оҥоһугар көрөбүт.